Bismillahirrahmanirrahim. Kita sampai pada tugas ke-6 Sagusano Filmora. Memberikan subscribe sudah ya pada channel Berbagi TV, kemudian memberikan like suka pada video materi. 6. Kita tunggu. Halo sobat, Assalamualaikum. Jumpa kembali dengan saya Pak Holik. Di kesempatan ini dia video materinya yang memberikan tutorial tentang 7 teknik pengaturan filter dan transisi di Filmora 9. Saya klik tanda like, kemudian kita punya 4 tugas nih, menambahkan dan mengatur satu filter, kemudian menambahkan dan mengatur elemen, menambahkan dan mengatur transisi, menambahkan dan mengatur efek suara. Kita pergi ke layar kerja Filmora. Kita sekarang sudah berada di layar kerja Filmora. Ini yang saya kerjakan sudah sebanyak ini ya. Kita yang pertama melakukan menambahkan dan mengatur satu filter. Menambahkan dan mengatur satu filter di layar. Kita pilih bagian yang akan diberi filter ya Bapak Ibu. Saya pilih ini. Ini dia yang akan diberi filter. Klik tab back, kemudian pilih filter yang diinginkan. Ada shake, box film, dan seterusnya. Overlay ini dia banyak pilihan. Utility, kemudian root. Kita ke filter. Dia akan membuat lebih terang. Ya. Klik, kemudian tarik sini. Kita lihat. Yarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturaddu. Supaya tulisan bahasa Arabnya juga ini kelihatan. Jadi kita beri filter sejajar dengan batas akhir dan awal tulisan Arabnya. Nah, ini sudah. Kita boleh tuh menambah. Ini kita bisa jadikan favorit supaya gampang menemukannya kembali jika ingin digunakan. Klik kanan, kemudian add to favorit atau tekan Alternate F di keyboard komputer kita. Nah, ini sudah ada di favorit. Kita bisa tambahkan di tempat lain lagi, Bapak Ibu. Kita coba filter di sini, berikan efek cahaya ya. Ini dia. Klik. Kemudian letakkan di posisi yang kita inginkan. Drag. Kita bisa mengatur tingkat opacity-nya ya. Semakin ke dalam dia akan semakin redup dan semakin ke kiri, ke kanan dia akan semakin terang. Agak ke kanan ya. Kita tarik ke kiri di angka 40, klik OK. Kita cek dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Baik. Ini bisa juga kita tambahkan ke favorit dengan cara seperti tadi. Boleh add to favorit
sudah 2. Nih. Kemudian ini bisa kita filter. Saya overlay, kita cari yang lain. Ini dia. Kita tunggu downloading online kontennya selesai. Nah, ini dia sudah seperti ini, ya. Tapi wajah saya ini yang video saya ini jadi buram, padahal kita harus lebih terang. Jadi kita hapus saja. Caranya klik kanan, kemudian tekan, pilih tombol delete. Ulang kembali ke setelan. Itu berkompetisi dalam kebaikan dan etos kerja. Kemudian tugas selanjutnya adalah menambahkan dan mengatur elemen. Pilih elemen, kita bisa memilih elemen yang sesuai. Baik, kita akan menambahkan elemen. Saya pilih ini saja. Saya taruh di sini ya. Baik, kita play dulu. Quran pada mata pelajaran pendidikan agama Islam dan Perpanjang dulu. Oh, tidak bisa ya dirubah. Play lagi. Pertemuan kali ini kita membahas aspek Al-Quran pada mata pelajaran. Baik, kita lanjut pada tugas menambahkan dan mengatur transisi. Menambahkan dan mengatur efek suara transisi dulu ya. Kita ke video utamanya. Di sini klik transition. Ada banyak pilihan transisi. Kita bisa memilih yang cocok nih. Transisinya. Kemudian 2 kali apply to. Kita bisa tambah durasinya. Overlap, prefix atau postfix, overlap saja, apply to all. Oke. Ini transisinya bisa kita add ke favorit ya, biar mudah dicari. Baik, kita play. Nah, seperti itu Bapak Ibu. Kita tempatkan di sini lagi. Nah, transisi yang tadi favorit. Kita taruh di sini ya, di antara 2. Kemudian 2 kali play. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita seret lagi ke sini nih, Bapak. Membahas aspek Al-Quran pada mata pelajaran.
Baik, kita seret lagi ke sini. Kemudian satu saja ya, biar kompak semua. Biar kalau terlalu banyak efek transisinya, nanti terasa mengganggu. Karena ini pelajarannya, kita sudah menambahkan transisi. Kita cek bagian ini, play. Dari Allah. Karena video saya sudah semarak dengan Apa kabar generasi hebat? sudah berfungsi semua. Sekarang tugas menambahkan dan mengatur efek suara. Kita klik audio, nih ada sound effect. Ada banyak pilihan di sound effect ini, ada 5. Ini cinematic horn. Kita seret di sini. Kita play. Itu ya. Jadi begitu caranya menambahkan efek suara. Kita tambahkan jika dirasa perlu, karena saya rasa tidak saya perlukan karena sudah ada audio sebelumnya. Jadi saya hapus saja, klik kanan, pilih tombol delete dan hapus. Baik Bapak Ibu, saya sudah melakukan beberapa penambahan pada video pembelajaran saya, mulai dari menambahkan efek, filter, menghapus dan mengubah, kemudian menambahkan elemen, menambahkan transisi, kemudian audio. Jadi video kita akan semakin menarik jika kita memberikan elemen, efek, transisi, dan audio yang sesuai. Yang perlu diingat bahwa harus sesuai supaya baik, terima kasih banyak. Cukup untuk tugas kali ini ya. Tugas ke-6, kita akan lanjutkan tugas ke-7. Masih tentu saja dengan Wondershare Filmora 9. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.